Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ah, ass-agi ḥciɣ-tt, ass-agi. Ah, oui. Ass-agi ḥciɣ-tt. Ḍɛer ttḥciɣ, ẓriɣ. Ruḥ ar Colonel Fabien. Xemmen-iyi-d asandwich. Akka. Ah. Rnan-iyi-d yiwet tqerɛet n Coca, n Fanta, Trumpin, Trumpin, rnan-iyi-d yiwet tqerɛet. Colonel Fabien, ah. Ẓram, ttruḥut-d, ttruḥut-d. L'ambassade yesɛa idrimen, l'ambassade d'Algérie yeččur d iṣurdiyen. Asandwich annect-ilat, muqel, muqel. Ɛad afelleq, ah. Mi ulac acu yellan daxel, ah. Ixuṣ lkacir, bayen ur d-ruḥen ara rkulli. Amsawal, ma kac lkacir, ma tǧiwc. Taqerɛet-nni, a winas, ulac Lalla Saɛida. Ulac. Akken xaw-ken, de toute façon, nekkini, ruḥ ar Colonel Fabien, wwiɣ-d asandwich, ana taqerɛet n Pepsi, pardon, Coca, non. Après, awen-d-iniɣ acu. Awa, l'ambassade-nneɣ yeǧhed. Yeǧhed, iṣerref, la iṣerref, ah. Taḥya Pompidou. Aḥmed Aberkan, a ddin Ṛebbi, ur ẓriɣ même pas anwa iḥekmen Lezzayer, neɣ. Winna, winna, taḥya, setḥaɣ ad d-iniɣ, ixṣer wawal-nni. Ixṣer, ay d-slen les Marocains, ad ffɣen deg uxxam. Taḥya, ur t-id-qqareɣ ara, de toute façon, lɛar sida d lɛib fell-i, ad d-adreɣ isem-is. Yerna iḥkem l'Algérie. S teqbaylit tzemreḍ ad t-id-tiniḍ. Ala, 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 s teqbaylit terwi. Taḥya! Awa taḥya! Berzidan, taḥya, Berzidan. Aw! Ini-d isem-is. Jamais zemreɣ ad d-iniɣ isem-is. Ayen? Ixṣer. Ay ixṣer yisem-is. Mi Leqbayel ur ẓrin ara. Awa, ɣer ẓran tura, ẓran. Donc, setḥaɣ. Yettwali-d yemma, yettwali-d jeddi, baba, setti, ttwalin-iyi-d akk, setḥaɣ ad d-iniɣ awal-nni. Dɣa setḥaɣ, ay atmaten, d Imarukan. Nesɛa la famille dinna nekkni, d Iberkan-nni irebḥen JSK yumayna, nneɣ widak. Oui, akka. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, ass-agi, 19 mars, eh ben, aṭas, aṭas i yennejmaɛen di la place, deg yiwet la place n colonel, yiwen n colonel akkenni d aṛumi. Yerna ttɛeggiḍen Viva l'Algérie. D acu txeddmeḍ dagi, ḥareq ddin imawlan-ik, Viva l'Algérie. Ruḥ ad tesṭaliḍ dinna, ruḥ ad teqqimeḍ din. Ha? Tufiḍ iman-ik. Txedmeḍ un soutien bac ad tesserɣeḍ yemma-k d baba-k yeṛwan lḥif dinna. Ad k-d-sekneɣ yemma-k nekk acu txeddem ass-agi. Ad k-d-sekneɣ yemma-k a wagi i d-iffɣen akka 19 mars, taḥya, taḥya winna, taḥya Cengriḥa-agi. Ad k-d-sekneɣ d acu txeddem yemma-k. Ad twaliḍ acu txeddem yemma-k, acu lḥif i teṛwa yemma-k. Wellah ar d lɛib fell-ak. Wellah ar d lɛib ameqqraḥan, ameqqraḥan fell-ak, tessawḍeḍ ar ccɣel am wagi. Attan yemma-k meskint. Snat tcekkarin n uyefki, yewwi-tent wagi. Attan yemma-k xdem la chaîne dihin. Attan yemma-k, a wagi d-iffɣen akka 19 mars, attan. Snat tcekkarin n uyefki, yefreḥ meskin am akken yewwi-d la Coupe du Monde. Muqel, muqel, muqel. Bla Rebbi ar d la Coupe du Monde. Ha-tt-an, ha-tt-an dadda-k Tebboune, ihi, ma bɣiɣ ad k-t-id-adreɣ, ihi. Ulamma d lɛib ad d-adreɣ isem-is. Voilà, à 19 mars. Teffɣeḍ-d, تحيا Cengriḥa, تحيا Tebboune, one, two, three, viva l'Algérie, one, two, three, viva ddin Ṛebbi-inek. Ba, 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 tu n'as pas honte, tsetḥaḍ ara, ur tenneḥcameḍ ara. Ha? Ayen iḍerrun daxel-inna, a sidi, mačči anef-aɣ, nekkini je suis kabyle, anef-aɣ i Leqbayel, Leqbayel tura terkeḍ, ttwarkeḍen armi dayen. I kunwi, d acu i wen-d-iṣaḥen ar ɣur-sen? D acu i wen-d-iṣaḥen, ya Lɛerb Lǧazayri, d acu i wen-d-iṣaḥen ar Cengriḥa d Tebboune? Vous savez quoi? Non, pas, tṣaḥ-iken-id Fransa. Vous êtes là en France. Ẓer, ak-d-iniɣ lḥaǧa. Bac ad tuɣaleḍ d ineslem, ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ, ilaq 90 millions. Bac ad d-tawiḍ lviza simple, ad d-truḥeḍ ɣer Fransa, ilaq 90 millions. Bac ad d-truḥeḍ ḥerraga, ilaq 90 millions. Umi teqqareḍ l'Algérie, تحيا، تحيا Ben Djilali, neɣ asmi-s winna? Ah ouais, hein? Zkara, yeɛni, ha? Zkara. Ccɣel n win akken yekkaten tagest deg ubernus-is, deg uqendur-is, tura ma kunwi d aqendur i tettlusum. Maɛlic, tuɣalem ad tendemmem, ad d-takim. Wallah, ɛerḍ ad waliɣ yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit. Il est d'où ? Algérie. N'importe quoi. C'est pas algérien, ça, c'est mexicain, madame. Non, c'est algérien. Madame, j'ai un BEP en... Écoutez, écoutez, c'est algérien, c'est mon bonnet algérien. Madame, j'ai un BEP. Il n'est pas maxi. Oh là là. J'ai un BEP. Allez-y jouer ailleurs. J'adore la Turquie. Nous sommes la Tunisie. Tunisie. Mais non. Yewwi-tt-id swaswa kan tagi, ha? Non, c'est bien. Non, c'est le drapeau turc, là, j'en suis sûr. Non, non, non. Ah, j'en suis sûr. Ah bon ? Ah, j'en suis sûr. Ah, non, non, non. Ah, ça, c'est le Ténar, ça, c'est le Ténarnar. Je vais vous donner des dates. Elle date de quand ? Elle date de quand ? Elle date de quand ? You're from Algeria ? Algérie ? T'es algérien, toi aussi ? No, no, I'm, no, Ireland. Oh. Ireland. You know from Algeria? No, no, no. Oh, really? No, I'm not Algerian. You swear to God? Yeah. You got some, it's nice. No, it's shirt. Ireland. Are you sure? Yeah, yeah. It's not Algeria? No, no, no. One, two, three, non? No. C'est pas l'Algérie, non? Ok, sorry. That's all right. Ouais, tu viens d'où, de Tunisie? De Tunisie ? Ouais. C'est la Turquie, ça. Non, mais je suis tunisien, moi. Ça, c'est la Turquie. Ah non. Ça, c'est le maillot de la Turquie. Je t'ai dit que non, mec. Toi, tu viens de Tunisie ? Moi, je viens pas de Tunisie. Bah, non, mais Casablanca, Tanger, Fès. Mais Casablanca, c'est pas la Tunisie. C'est le Maroc. Mais, T'as bu un truc ? Non. T'es bourré, toi, hein ? Pourquoi ? La Tunisie, mec. Ouais, la Tunisie. Entre le Togo et le Mali. Ah, mais c'est pas la Tunisie. La Tunisie, c'est... Ah, je confonds, t'as la Tanzanie, excuse-moi. Ah oui. T'as la Tanzanie, putain. Ah ouais, mais ça, c'est le maillot de la Turquie. Ah non, c'est la Tunisie. Non, la Tunisie, il y a un croissant aussi, un croissant de lune. Écoute, c'est ma copine qui me l'a ramené de Turquie. Pour faire les implants ? Ouais, c'est vrai. Je rigole, je rigole, non, t'inquiète. Ah ok, c'est la Turquie, ça, je crois. Ouais, c'est la Turquie. J'étais sûr, c'est la Tunisie. Excusez-moi, on est sur du quoi ? C'est juste un bridou, là, c'est quoi ? Tu peux parler en anglais ? Est-ce que... Parlez en anglais. Yeah, I do. Of course I do, yeah. Talk English. Yeah, what is that? What's happening? Rugby, le rugby. Rugby. Who against what? Ilaq ad teẓrem akk yiwet lḥaǧa, ay Iqbayliyen. Belli les drapeaux-agi tettɛelliqem akk Algérien, texdem-iten Émilie Busquin, franco-italienne, concubine n Messali Lḥaǧ, alors que d lɛib fell-as ad yesɛu une concubine, ilaq ad yesɛu tameṭṭut s leḥlal, s Lqur'an Lkarim, ccix lǧameɛ. Texdem drapeau la Tunisie, texdem drapeau marocain, texdem drapeau malien, texdem drapeau mauritanien, texdem drapeau algérien, les cinq pays-agi d'Afrique du Nord. Anda xedmet avec en collaboration la Turquie. Ma tṛumarkim, la Turquie tesɛa croissant-nni neɣ tesɛa itri neɣ anda ẓra Rebbi-ines. L'inspiration, elle est venue d'où ? D'Afghanistan. Les Afghans sɛan drapeau am nekni. Kif kif. Dinna i d-kksen drapeau-agi bac ad ɣ-rren Ɛarabiyun, Muslimun, Aljazairun, l'Afrique, c'est interdit ad d-tiniḍ, je suis un Arabe africain parce que ẓran d lekdeb. Impossible. Cqarreɣ-ken-id, on est des Africains du Nord arabe. Ahaw kan ay Aɛrab, ay a sidi. Ḥna Ɛreb, ḥna Ɛreb, muslimin. D aya. Ini-d cwiya, Arabe Afrique. Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara, parce que teẓriḍ belli trafikiḍ kullec. Tesxeṣreḍ kullec. Ad d-nuɣal diɣen ɣer wayen nniḍen. Voilà, ilaq ad nwali. Vous êtes Koh-Lanta ? Ad nwali, xmas kan, une capture d'écran, ur tt-id-uxen ara. Alors, ad wen-d-iniɣ acḥal i nesɛa les Kabyles en France, acḥal i nesɛa les Algériens en France. Mačči kif kif, ah. Da ruḥet ar Google, dinna ad ten-taf. Nes kan i Monsieur Google, combien de Kabyles? Aǧa sini nekkini ma tebɣam. Monsieur Google, on a combien de Kabyles en France ? Ah, ça. Wikipédia, en dehors du pays, du fait d'une ancienne et forte émigration kabyle vers la France, les Kabyles représentent aujourd'hui environ 40% des Algériens et descendants d'Algériens en France, soit environ 800 000 Kabyles en France. Ṣaḥa. Tasina, combien d'Algériens en France ? Ya ɛemmi Google, combien d'Algériens en France ? Selon Cairn, actuellement il y aurait en France autour de 700 000 Algériens, des personnes de nationalité algérienne. Actuellement encore, cette immigration est loin d'être négligeable, même si elle a beaucoup diminué, elle est estimée à 30 à 40 000 par an. Ṣaḥa. Donc les Kabyles, llan 800 000, Lɛerbub algérien, llan 700 000. Aha, nɣelb-iken déjà. Dagi di Fransa kan. Wamma tamurt taqbaylit, nɣelb-iken s waṭas. Mais maɛlic, wigi akka yetteddun yid-wen rkul. Am Remḍan, la mama, la mamara. Anda telliḍ a Remḍan? Wa Remḍan! Ay, yewweḍ-d Remḍan, ulac-ik. Anda tuẓumeḍ ɛni, lkazirna? Remḍan Lemramra, Lemramra, ad yuẓum di lḥebs. Atan di lḥebs, acḥal ay ulac, ur d-iban ara. Ur ẓriɣ akk, wten-t s ukudpiyi, neɣ rran-t, cekklen-t, ẓedmen fell-as, sselsen-as aqendur-nni, akken i xeddmen akken, ad k-sselsen aqendur yeččur d idammen, yeččur d ibeccan, ad k-rren ar lḥebs. Ad testraḥeḍ mbaɛid, ad k-rren ar ssilul, ad teqqimeḍ dinna. D tagi la torture i d-innulfan i warrac-nneɣ, i les détenus-nneɣ. Ad s-sselsen aqendur yeččur d idammen, ibeccan, bac akken ad t-sxelɛen, ad yettraḥ akk, ad iẓẓan, ayennat, ad yeqqim meskin i ssilul s uqendur-nni, ad yettwali idammen, ad yettwali, ad ixeddem les cauchemars, tout, alma s-drewcent. Aba, Remḍan Leɛmamra, d ayagi i s-yeḍran. Nniɣ-awen-id, la Kabylie tesɛa ddeɛwessu. Waḥeq Rebbi, ar win ara ixedmen lmal i la Kabylie, ar d-ixelleṣ. Ḍebbret iqerray-nwen. A Leqbayel, akit, meyyzet, muqlet ar deffir. Muqlet ar deffir, axaṭer a wen-d-iniɣ la vérité. Waḥeq Rebbi, ma ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ, ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ anda tettedduḍ. Ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ même anda tewwḍeḍ. Xaṭer deffir ur tessineḍ ara, ulac-it. Alors que deffir akk i d ṣṣeḥ. Même mi ara teččeḍ, ma ur tesɛiḍ ara deffir, yečča-k Fox. L'estomac ad teqleb. Alors ttmuqul ciṭuḥ ar deffir. Oui, تحيا الجزائر, one, two, three, a sidi, lberwaqiya, tout ça. Acḥal yid-wen, yerḥem baba-k? Acḥal yid-wen? Ḥesbeɣ-ken-id. Ḥesbeɣ-ken-id. Zeɛma tewwḍem 100. Zeɛma tesseknem la caméra, teṭṭfem drapeau 10 yid-wen, ad tesɛu one, two, three. Wagi, le gouvernement. 40 millions d'Algériens. Ffɣen-d 200 n medden neɣ 300 n medden. Ma amelyun i d-iffɣen drus. 2 imelyan drus, 40 millions d'Algériens. Wa nekkni le MAK, ur neṭṭif ara l'Algérie, nekkni le MAK, d le MAK, c'est une association. C'est un petit mouvement. Yerna ffɣen-d kter-nwen. Kunwi d l'Algérie, 40 millions n nessama, ffɣem-d 200 personnes, ǧeɛlem ila wacu txedmem. 200 personnes-agi, Rebecca ad d-teffeɣ ad ten-id-tawi. Rebecca! Wellah, Rebecca, a lukan ad sen-tefk rendez-vous à République, ad sen-texdem un discours, bla Rebbi Muḥemmed ar d-tawi kter-nwen, a wigi d-iffɣen akka, تحيا الجزائر، تحيا بومدين، neɣ acu tmenyik medina, تحيا شنقريحة. Ah ouais, parce que felqen-aɣ i Leqbayel. Vous êtes des racistes. Kunwi, vous êtes des vrais, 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 vrais. Fiḥel ma ɛawdeɣ-as-d axaṭer YouTube ur iḥemmel ara lehdur-agi. Ad Rebbi, lukan tettɛicim bien di tmurt-inna, ad teffɣem, aḥeqq Rebbi, maɛlic a sidi. Lukan i d-teffɣem ar Fransa, ad tɛeggḍem vive la France. Ad tɛeggḍem vive la France, aḥeqq Rebbi, ara ɛṭiken ṣṣaḥa, parce que Fransa tefka-yawen-id idmaren-is, il vous a embrassé, tefka-yawen ixxamen, mu txeddmeḍ ara, xdem une formation, tefka-yak la sécurité-inek, ur tettagadeḍ ara ad teffɣeḍ deg yiḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Anwa Aqbayli neɣ anwa l'Algérien i teslam zewren-as-d Iṛumyen, ukren-t? Anwa? D kunwi i yettakuren di Fransa, kunwi i yettɛerrin, kunwi, d kunwi les Algériens. Kunwi i ineqqen di Fransa. Yella wansi teslam Aṛumi yenɣan Algérien dagi di Fransa? D kunwi, d kunwi d ssebba n lemmal akk ama i tmurt-inna ama dagi. Lɛeqliya-nni n l'Algérie, ǧǧet-tt kan dihin, mi ara d-tasem ar dagi. Ad iṭṭef kan, ad ittmenasi, ǧeɛlem ishel, tagi d tamurt n lqanun, leḥḥun medden s leqwanen. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad t-id-nini, lameɛna d acu ara nexdem? Iwumi ara t-id-nini? Iwumi? Ad kan tella yiwet lḥaǧa nniḍen kan importante ad tt-id-rnuɣ, ad ken-ǧǧeɣ tranquille. Donc, toutes mes condoléances à la famille Uzayd diɣen, puisque xedmen-as un hommage i Uzayd. Donc, as-iniɣ akk i warrac-nni, Dḥmani Belɛid, Arezqi Ɛli, akk la clique, akk les chanteurs i yellan, akk akken llan, Brahim, Kamal Igman, tout ça, as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad teslimeɣ akk i la famille Uzayd. Ad sen-iniɣ toutes mes condoléances, ḥemmleɣ-ken aṭas, ssneɣ-ten akk parce que nemyeqrab mliḥ, voilà. Ad s-d-ɛawdeɣ yiwen. Bɣiɣ ad ẓreɣ anda yella. Meskin, iɣaḍ-iyi, ḥeqq Rebbi, iɣaḍ. Ya Remḍan a mmi. Ay a Remḍan a mmi, ay a Remḍan a mmi, anda truḥeḍ? Anda tɣabeḍ, ay a Remḍan a mmi? Ay a Remḍan a mmi, yewweḍ-d Remḍan ur k-ttwaliɣ ara. Ay a Remḍan a mmi, yewweḍ-d Remḍan, a Remḍan, a Remḍan, anda telliḍ? Ya Remḍan, ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Ad txellṣeḍ a yemma n yemma-k, ad txellṣeḍ. Ad k-selsen aqendur-nni yeččuren d iẓẓan d ibeccan. Ad k-selsen yeččur d idammen, ad k-rren ar ssilul, ad tettarguḍ. Mačči d setti-k-nni yemmuten, neɣ d jida-k yemmuten. Ad tettarguḍ Ṛebbi n baba-k, ay aɣyul. Ay azger yerna uɣyul. Tayeḍ tettɛeggiḍ, či, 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 ad tesqizzibeḍ am uṭeḥḥan. Ass-agi atan wwin-k-id di tcekkart. Ay Iqbayliyen akit. Ay Iqbayliyen, mi yekfa wa ad d-yernu wa, mi yekfa wa, ddeɛwessu n teqbaylit tuɛer, ḥadret iman-nwen. A Remḍan a mmi, a Remḍan, anwa nniḍen? Mazal, à qui le tour? Mazal. Bezzaf, ad takim neɣ ala? A Leqbayel, vous êtes fous neɣ amek? Tteddun medden, tteddun d waɛraben, tteddun medden d inselmen. Ulac acu ur xdimen ara. Walit la Kabylie. 7541 mosquées. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, la sbiṭar, la ayen imeɛnen. Tura snulfan-d, Allah ibarek, ad ttruḥun ar lakul primaire, ad ttmerkayen tiḥdayin, ad ttruḥunt ar lǧameɛ neɣ ad tels lḥiǧab. D ṣṣeḥ, ih. D ayen walaɣ, d ayen walaɣ, yaxi d ayen walant wallen-iw. Ad wen-d-mleɣ belli d ṣṣeḥ. Ula i l'université, axxam n tmusni, neɣ amek ara s-nsemmi, l'université u caylella, ssawḍen ad sen-slusun lḥiǧab, ad slusun lḥiǧab i tlawin dinna, ur setḥan, ur ttneḥcamen. Hat, daxel l'université, hata. Pour eux, pour elle, c'est un honneur. D acu k-ixdem? Bien sûr, kemmini d taɛrabt, c'est un honneur, mais nekk yelli mačči d taɛrabt. Yelli ur d-tekkir ara s lḥiǧab, tekker s tqendurt n Leqbayel. Ad truḥ à l'université di tmurt-iw, l'Algérie mačči nwen, mačči lḥiǧab, mačči ḥiǧabiste. Ah non, a yemma, je suis contre. Ad tḥettim akka ɣef lɣaci. Akka d-tewwim akk les sandwichs, i wigi akka imarcin, tewwim-d les sandwichs. Ixuṣ lkacir. Eh oui. Malgré le déploiement des grillades, des fardeaux d'eau, sandwichs par l'ambassade d'Algérie, ils n'ont pas réussi à collecter beaucoup de gens. La collecter. Kan teqqimem kan i TikTok, txedmem rassemblement i TikTok, wallah, a sidi, ad tessexlaɛem i TikTok aṭas yid-wen. Wallah, ad tessexlaɛem i TikTok. Mi d-yili ɣer TikTok, ad tafeḍ جزائرنا من جبالنا طلع، ذهب محمد إلى المدرسة، أمي في البستان، دين محمد بابا في السوق. Ba, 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 ba. Adagi ur ken-nwala ara, colonel Fabien. Aḥlil, aḥlil. Taḥerraqt ad terwlem akk. Ḍar taḥerraqt ma ẓram anda ad d-tegri. Mi nekkni xaṭina, mačči n widak yessexraben, akken i tessexrabem kenwi. Eh oui. Akka. As-iniɣ kan yiwet tmeṭṭut akkenni, bac akkenni, mi d-newweḍ ɣer lḥiǧab-agi, attan ay atmaten, Stina-agi, avec une robe kabyle. Mačči d taqbaylit, ha. Mais il a embrassé quand même la Kabylie, il a embrassé la, hein, la robe kabyle, tefreḥ yes, sidi. I kunemti, acu s-tekksemt i tqendurt taqbaylit? Teqqamt akk inat ẓerbaḍ-nni. I keččini ay aqbayli, acu s-tekkseḍ ubernus mi d-truḥeḍ ad tekkseḍ cclaɣem, ay tuqem, ad tcamar, ay tuqmeḍ akk inat aqendur, ilefḍan, ad tesraḥeḍ mebɛid am clochard. Ad thuzzeḍ inat taqendurt-ik deg iberdan, les claquettes. Ruḥ ad takiḍ, ruḥ. Ruḥ ad takiḍ, ruḥ. Ruḥ ad tiliḍ kečč am kečč am medden, ruḥ. Ruḥ ad twaliḍ wid i k-yifen. Ruḥ. Tuɣal ara leɛṣer Pierre Taillet, neɛya leɛṣer Pierre Taillet. Tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-awen, kunwi ɣ-d-ismeḥsen. Ulamma ur ɣer aṭas les sujets i yellan, mais ciṭuḥ ciṭuḥ kan i yelhan.